Бисмиллах, Аллахьан цӀарца. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, салам-маршалла ду Делан элчанна. Давудана а, Сулайманана а дийцар. Къуръан тоам бина ца Ӏийна, Аллахьан денойх дерг дийцина а, иштта пайхамарша а, элчанаша а лайна халонаш йийцина а. Аллахь уьш шайна бахийтина долчу къаьмнаш, уьш харц бина а, царах кхаьрдина а, уьш эшнаш бина а, уьш хьийзийна а, уьш емал бина а хилар дийцина ца Ӏийна. Иштта уьш шайн элчанех кхардара а, цаьрца йина мекарлонаш а, уьш байа гӀертара а бахьанехь, оцу къаьмнаш Ӏийшина Ӏазабаш а, уьш хӀаллакбара а, цара хьегна баланаш дийцина ца Ӏийна. Кхул хьалха вай дийцинчу пайхамарийн дийцаршкахь билгал ма-дарра. Хьалхара дакъа. Къуръан чохь дуьйцу Аллахьа дина диканаш. Цул сов, Къуръано дийцина дуккха а Аллахьа деллачу диканах лаьцна. Аллахьа дуккха а пайхамаршна делла дуккха а ниӀматаш, цхьаццанхьа дехха дийцина, цхьаццанхьа доцца дийцина. Аллахьа шайна дуккха а диканаш динчу пайхамарех ву Давуда а, Сулайманна а, царах ву Айюба а, Юнуса а, царах ву Закария а, Яхья а. Ткъа Давудана а, Сулайманана а латта тӀехьа Аллахьа аьтто бинера, цаьрга Ӏедала а делла, доккха паччахьалла а делла, цу шинна кӀорге Ӏилма а делла, цу шинна дуккха а нахана ца хууш дерг Ӏамийна. Аллахьа цу шинна муьтӀахь бина берриг ницкъ берш а, гӀора дерш а, вонаш а. Иштта Цо цу шинна муьтӀахь йина адамашна муьтӀахь хуьлуш йоцу са долу хӀуманаш а, чохь са доцу хӀуманаш а. Сийлахьчу Аллахьа аьлла: «Оха Давудана а, Сулайманана а Ӏилма делара». Цу шимма элира: «Шен дуккхачу а муъмин лайла а тхо сов даьхна волчу Аллахьан бу-кх хастам». Сулайман Давудера схьаэцара, цо элира: «ХӀай нах, тхуна олхазарийн мотт Ӏамийна, тхуна массо а хӀума делла, билггал комаьршалла ю-кх и, билггал комаьршалла ю-кх и». ШолгӀа дакъа. Аллахьа Давудана делла дика. Давудана Аллахьа муьтӀахь дина хилла лаьмнаша а, олхазарша а, цара санна доӀанаш а, тасбихьаш а деш хилла цара. Аллахьа цунна гӀагӀнаш дар Ӏамийна, Аллахьа цунна куьйган эчиг кӀаддина хилла. Къуръан тӀехь даздина ду: «Оха Давудана тхайгара комаьршалла елара, оха элира: „ХӀай лаьмнаш, хӀай олхазарш, цуьнца цхьанний тасбихь де“». Оха цуьнан эчиг кӀаддира, оха элира Давуде: «ДегӀ хьулдеш гӀагӀнаш де, гӀагӀнийн чӀагарийн барамаш а ларбе, дика Ӏамалш е, хӀунда аьлча суна гуш ду аша дийриг». Кхин а аьлла Дала Къуръан тӀехь: «Оха лаьмнаш муьтӀахь дира Давудаца цхьанний тасбихьаш а деш, иштта олхазарша а муьтӀахь дира оха цунна». Оха дира и гӀуллакх. Оха Ӏамийра цунна шуна гӀагӀнаш дан, шайна дечу зенах шу цаьрга лардайтархьама, ткъа баркалле дуй те шу, баркалле дуй те шу? КхоалгӀа дакъа. Давуда Аллахьан баркалла алар. Шегахь сел дукха паччахьалла доллушехь а, шен сел говза а, онда а куьг доллушехь а, Далла хьаставелла, Деле вирзина дика лай вара Давуд. Давуд даима а Дела хьехош вара, иза дехха доӀанаш а, тасбихьаш деш а вара. Иза нийсо лелош кӀеда вара, цо нахана юкъахь бакъонца кхел йора, цо озабезамаш ца бора. Сийлахьчу Аллахьа боху Къуръанан тӀехь: «ХӀай Давуд, баккъала а латта тӀехь сардал вина оха хьо, нийсонца кхел е нахана юкъахь, телхинчу лаамашна тӀаьхьа а ма хӀитта, цара тилор ву хьо Аллахьан некъах. Баккъала а Аллахьан некъах туьллучарна кечдина чӀогӀа Ӏазабаш ду, цара барт-хаттаман де дицдарна». ДиъалгӀа дакъа. Аллахьа Сулайманан делла диканаш. Ткъа Сулайманна Аллахьа муьтӀахь динера мехаш. Цо омар динчухула хьокхара мох. Мохо иза цхьана меттера кхечу метте дӀавуьгура, дукха чехка а, кӀеззиг хан чохь а оцу мохо иза кхечу метте дӀакхачора. Аллахьа цуьнан муьтӀахь динера ницкъ а, гӀора а, говза а долу жинаш а, Ӏеса шайтӀанаш а. Цара кхочушдора Сулайман дина буьйранаш а, цуьнан буьйраца цара йора инзаре яккхийра гӀишлош а, цӀенош а, бӀойнаш а йохара цара. Къуръан тӀехь даздина ду: «Оха Сулайманан, цуьнан омранца оха беркате динчу, латта тӀе хьоькхуш хилла болу чӀогӀа мох муьтӀахь бира. Тхуна хууш ду массо а хӀума». ШайтӀанашна юкъахь дара цуьнан дуьхьа, цуьнан гӀуллакхаш дан хӀорда буха оьхуш дерш а, кхидолу белхаш беш дерш а. Тхо дара уьш лардеш дерш. Кхин а ду Къуръан тӀехь даздина: Сулайманан мох а муьтӀахь бира оха, Ӏуьйранна дӀахьокхий беттан некъ беш болу, делкъал тӀаьхьа дӀахьокхий беттан некъ беш болу. Оха цунна цӀастан хьоста хьадийтара жинашна юкъахь, цунна хьалха болх беш дерш дара, цуьнан Делан пурбанца. Ткъа царах тхан омран тӀера даьллачунга жоьжахатин цӀергах Ӏазап Ӏуьйшуьйтур ду оха, цара йора цунна лууш йолу гӀишлош а, хӀолмаш а, хин Ӏаьмнаш санна даккхийра боганаш а, шаьш долу-долччохь лаьтташ долу даккхийра еш а. ХӀай Даудан тайпа, Ӏамал е, АллахӀан баркалла а олуш, ма кӀеззиг бу сан лайх баркалла олуш берш. ПхоьалгӀа дакъа. Боккха кхетам а, къорге Ӏилма а. Сулайманан ира хьекъалла а, нийса кхел ян а, цуьнгахь ницкъ хилар гучуделира ларамечу цуьнан дена къасто гӀуллакх тӀедеанчу хенахь. Цхьана нехан долахь шайн кенаш кхиъна девлла кемсаш яра, ткъа кхечу нехан жа, церан керта а иккхина, цу жено и кемсаш хӀаллакйинера. ТӀаккха Дауда кхел йира, уьстагӀе и кемсаш йолчу дега дӀадала деза аьлла. Сулаймана элира: «ХӀан-хӀа, хӀай АллахӀан пайхамар, сацам кхечу кепара хила беза». Дауда хаьттира: «Ткъа муха хила беза сацам?» Сулаймана элира: «И кемсаш уьстагӀе долчу дега дӀало, цо хьалха шаьш ма-хиллара кемсаш меттахӀиттор ю. Ткъа уьстагӀий кемсаш йолчу дега дӀало, цо пайда оьцур бу шена оцу уьстагӀех. Цул тӀаьхьа и кемсаш хьалха ма-хиллара меттахӀиттийча, кемсаш шен йолчу дега дӀалур ю ахь, ткъа уьстагӀий шен долчу дега дӀалур ду ахь». АллахӀа Сулайманан къаьсттина ира кхетам а, къорге Ӏилма а делира. Сийлахь АллахӀа боху Къуръан чохь: «Дауда а, Сулаймана а хьахаве ахь, ялтан аренан хьокъехь кхел йина хилла волу, нехан уьстагӀаш хьаша а хьаьжна, хӀаллакйина хилча. Тхо тешна дара цара ечу кхелана. Ткъа и гӀуллакх къасто оха Сулайманан кхетам белира. Цу шиннах хӀоранна а Ӏедалла а, Ӏилма а делира оха». ЯлхалгӀа дакъа. Сулайман олхазарийн а, дийнатийн а меттанаш хууш хилла. Къуръано вайна чӀогӀа самукъане а, хьикмате а дийцар дийцина. Оцу дийцаран ойлича гучудолу Сулайман шен пачхьалкхан гӀуллакхийн низам лелорна тӀехь сема хилар. Цуьнан пачхьалкхах а, Ӏедалх а озалуш хилла хилар. Хьуна гучудолу АллахӀа цуьнгахь цхьаьна муха тоьхна дуьненан а, эхартан а ши ирс: паччахьалла а, латта тӀехь ницкъ а, динан пайхамаралла а, элчаналла а. АллахӀа и дерриг гулдина цуьнгахь. Оцу тӀе цунна хууш хилла олхазарийн а, дийнатийн а мотт. Мухха а цкъа Сулайман шен эскар цхьаьнатоьхна хилла, юкъахь жинаш а, адамаш а, олхазарш а долу шен эскар. Боккха кечам а бина, цу эскарца араваьлла иза. Эскар чӀогӀа низамехь хилла, шай-шайна буьйранчин байракх кӀел хилла цуьнан эскарийн хӀора а тоба. Цу новкъахь воьду Сулайман зингатийн туьйлиг тӀе нисвелира. Сулайманана а, цуьнан эскарна а хаа а ца хууш, Сулайманан эскарна юкъара говраш шайн когашца хьаша а хьаьшна, шен тайпа хӀаллакдарна кхераделлачу цхьана зингако омра дира, массо а зингаташка шайн хӀусамашна чу гӀо аьлла. Цо динчу къамелах Сулайман кхийтира, ша АллахӀан пайхамарех пайхамар ву-кх аьлла, иза хӀумма а оцу аренах ца Ӏехавелира, я хазаллах а ца Ӏехавелира иза. Муххале а и сурт шена гинчу хенахь Сулаймана сийлахьчу АллахӀан хастам бира, цо шена деллачу диканашна шукар дира, доӀанаш дира, дика Ӏамалше гӀо а дийхира, ша дӀахӀоттор дийхира цо АллахӀе дикачу лайн могӀаре. ВорхӀалгӀа дакъа. ХӀутутан дийцар. ХӀутут хилла Сулайманан некъ гойтург а, цунна хӀума таллуш ерг а. ХӀутут хилла Сулайманан хиш долу меттигаш мичахь ю билгалдеш ерг а, иштта эскарш долу меттигаш мичахь ю хаам беш ерг а. Амма цхьана дийнахь Сулайманан карош ца хилла ХӀутут, ткъа Сулайманан и ца дезаделира. Сулайман кхерам тесира, ша таӀзар дийр ма ду цунна аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча ХӀутут схьакхечира. ХӀутута элира Сулаймане: «Суна хиъна я хьуна а, я хьан эскарна а ца хуург. Со хьуна бакъ хаам бохьуш еана Саба къомах а, церан паччахьах а лаьцна. Церан чӀогӀа йоккха хаза пачхьалкх ю, церан онда пачхьалкх ю, шайгахь хьекъалла а, кхетам а, хаза пачхьалкх а, Ӏедалла а, онда пачхьалкх а йоллушехь, суна уьш сонта а, жехӀалла а карий, хӀунда аьлча уьш малхана сужуд деш бу, АллахӀана дан дезаш долу. Я уьш шаьш лелочух кхеташ а бац. Уьш цхьана АллахӀана Ӏибадат дар новкъа нисбелла а бац. БархӀалгӀа дакъа. Сулайман, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, Саба къоман паччахь дине кхайкхар. АллахӀан пайхамарна Сулайманан чӀогӀа холчу делар, шен пачхьалкхан юххехь паччахь а, къам а хилар шена хаа а ца хууш, шаьш дине кхайкхина а боцуш, хӀинца а малхана Ӏибадат деш болу. ТӀаккха Сулайман-пайхамарехь дин дезар а, дин даржо лаар а карзахделира. Сулайманан нийса хийтира цигарчу паччахье, АллахӀ воцучунна Ӏибадат деш хилла йолчу куьйгалхочуьнга и ислам дине а, муьтӀахь хиларе а кхойкхуш кехат яздар. Шен ницкъ болчу эшалур доцу шен эскаршца ша оцу паччахьан шахьаршна тӀелатале хьалха. ТӀаккха Сулаймана цуьнга чӀогӀа хазачу маттахь, говзачу маттахь кехат яздира. Оцу кехат тӀехь Сулайман и ислам дине кхайкхира, муьтӀахь хиларе а кхайкхира. Сулаймана яздечу кехатан чулацам гӀиллакхе а, оьзда а, буьрса а, пайхамарийн эсалла а, паччахьийн эмгаралла а долуш дара. И деррига а цхьаьна тухуш яздира цо и кехат. ИссалгӀа дакъа. Саба къоман паччахь шен пачхьалкхан кхеташонех а, инарлах а дагайовла. И кехат шега дӀакхаьчначу хенахь, ша цхьа сацам бале хьалха, Саба къоман паччахь дагаелира шен пачхьалкхан кхеташонех а, инарлах а. Оцу мехкан куьйгалхо йолу и паччахь хьекъал долуш, кхетам болуш зуда хилла. Иза ша сацам бечу хенахь сихлуш ца хилла. Цунна дуккха а зеделларг хилла. Цунна хууш хилла хьалха хиллачу паччахьийн дахарх лаьцна а, кхечу къаьмнийн мехкаш схьадаьхначийн дийцарх лаьцна а. Шегахь цу кепара кхетам боллушехь, шен хьекъало тешнабехк бина, Ӏехийна хилла иза Дела вовзар тӀехь Ӏибадат хьанна дан деза бохучу хьокъехь а. Ткъа иза кхиболчу паччахьаш санна, ас-со тӀедаккха ца гӀертара. Шена хетачунна тӀехь чӀагӀ а ца елла, шена хетарг бен дан а дац ца баьхна цо. Муххале а шен пачхьалкхан Ӏедалан коьртехь болу кхетам а, хьекъал а долчарна кхечу кехатах тера а доцуш, оцу кехатах дерг довзийтина цо. ХӀунда аьлча иза цуьнан заман чохь уггар а воккхачу паччахьера деана кехат дара, иза нах АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш хиллачу пайхамарера деана кехат дара. Шен пачхьалкхан куьйгалхой а, инарлаш а ша резаярхьама, шена хьастабалархьама, шайгахь ницкъ хилар дийца боьлча, шайн даккхийра эскарш хилар хьехо боьлча, массо а заман чохь, массо а меттехь паччахьашна а, хьаькамашна а уллехь гонахьа болчара лелош дерриг дара цара лелош дерг. Цара дуьйцург цо къобал ца дира. И реза ца хилира цара дуьйцучунна, мелхо а, цо царна вочу тӀаьхьенах ларбала безар хаийтира. Цо дагадахкийтира царна, мехкаш схьадаьхначу паччахьаша шаьш толам баьккхинчу къаьмнашна тӀехь лелийнарг. Цо царна дийцира и къаьмнаш эша а эшна, доьхначул тӀаьхьа церан хӀун кхоллам хилар а. Цо элира цаьрга: «Изза хир ду-кх вайн махкана а, вайн къоманна а». Цо элира цаьрга: «Делахь а цхьа хӀума дийр ду вай. Сулайманан дуккха а совгӀаташ дахьийтина, ас иза зуьйр ву. Нагахь цо шена даийтина совгӀаташ къобалдахь, иза паччахь ву шуна, тӀаккха тӀом бан беза шуна цуьнан дуьхьал. Амма нагахь цо совгӀаташ къобал ца дахь, иза пайхамар ву шуна, шу цунна тӀаьхьадазалаш».